السلام عليكم الأصدقاء، معكم درس في درس جديد فيما يتعلق بالكوميونيكاسيون. نبداو الدرس ديالنا بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا على بركة الله. English communication. Communication وتعني التواصل. What did you eat today? What did you eat today? إذا ماذا أكلت اليوم؟ ماذا أكلت اليوم؟ إذا للملاحظة did عندما يقوم شخص بفعل في الماضي نستخدم did، أما في الحاضر نستخدم do. ولهذا قلنا what did you eat today؟ ماذا أكلت اليوم؟ what did you eat today باللغة الإنجليزية. إذا إسبانيا كومونيكاسيون وتعني التواصل باللغة الإنجليزية. كي كوميستي أوي وتعني ماذا أكلت اليوم. كي وتعني علامة استفهام ماذا. كوميستي أكلت أوي اليوم. اليوم باللغة الإنجليزية today، وباللغة الإسبانية أوي. Français. La communication وتعني التواصل. Qu'est-ce que tu as mangé aujourd'hui? Qu'est-ce que tu as mangé aujourd'hui؟ أي ماذا أكلت اليوم؟ Qu'est-ce que tu as mangé aujourd'hui؟ إذا عند السؤال باللغة الإنجليزية سؤال أحد ما عن ماذا أكل اليوم نقول باللغة الإنجليزية What did you eat today؟ What did you eat today؟ باللغة الإسبانية نقول كي كوميستي أوي وتعني ماذا أكلت اليوم. Français. Qu'est-ce que tu as mangé aujourd'hui? Qu'est-ce que tu as mangé aujourd'hui؟ Alors علامة السؤال باللغة الإنجليزية ماذا يعني باللغة الإنجليزية what، وباللغة الإسبانية كي، وباللغة الفرنسية كوسكو ويعني علامة الاستفهام ماذا. سؤال عن ماذا. English. What did you eat today؟ ماذا أكلت اليوم؟ أوكي. الأكل باللغة الإنجليزية eat، والأكل باللغة الإسبانية كوميستي، والأكل باللغة الفرنسية الذي جاء في الماضي كلاهما هو manger. لهذا قلنا باللغة الإنجليزية What did you eat today؟ ماذا أكلت اليوم؟ قلنا استخدمنا did لأن الفعل جاء في الماضي. أوكي. أما إذا كان في الحاضر باللغة الإنجليزية فنستخدم do. إذا إسبانيول نقول كي كوميستي أوي. أوكي. ماذا أكلت اليوم؟ فرنسي. Qu'est-ce que tu as mangé aujourd'hui؟ Qu'est-ce que tu as mangé aujourd'hui؟ اليوم باللغة الإنجليزية هو today، وباللغة الإسبانية أوي، وباللغة الفرنسية aujourd'hui. alors أعتقد أن الشرح واضح ومفهوم. إذن English. I had spaghetti with meatballs. What about you? Have you had lunch yet? I had spaghetti with meatballs. I had spaghetti أي تناولت spaghetti with meatballs بكرات اللحم أو كريات اللحم. أوكي. I had spaghetti with meatballs. تناولت الغداء بسباجيتي with meatballs. أي بكرات اللحم، كريات اللحم. What about you؟ وماذا عنك أنت؟ Have you had lunch yet؟ هل تناولت الغداء بعد؟ للملاحظة استخدمت في بداية الفراز I had spaghetti أي تناولت spaghetti with meatballs. استخدمت past prefix اللي هو I had. نستخدم هذا الزمن عندما يكون فعل في الماضي بدأ في الماضي وانتهى في الماضي. يعني بدأ في الماضي وانتهى في الماضي. I had spaghetti with meatballs أي تناولت سباجيتي بكريات اللحم with meatballs. أوكي. What about you؟ ماذا عنك أنت؟ Have you had lunch yet؟ هل تناولت الغداء بعد؟ حتى في السؤال استخدمت have you had. نعم. أي أسألك عن فعل قمته في الماضي وانتهى في الماضي، أي تناولت الغداء في الماضي وسينتهي في الماضي. استخدمت past perfect عن عبارة عن سؤال have you had lunch yet؟ هل تناولت الغداء بعد؟ إسبانيول. Come spaghetti con albóndigas. ¿Y tú? ¿Ya comeste? Alors, come spaghetti con albóndigas. تناولت سباجيتي بكريات اللحم. اوكي. بكريات اللحم باللغه الاسبانيه كون albóndigas. ¿Y tú؟ وانت باللغه الاسبانيه وانت. ¿Y tú؟ ¿Ya comeste؟
هل تناولت الغداء أو هل أكلت يا كوميستي يا كوميستي. Ok, français. J'ai mangé des spaghettis aux boulettes de viande. Et toi, tu as déjà déjeuné? J'ai mangé un calcio di spaghetti. Un calcio spaghetti aux boulettes de viande. Aux boulettes de viande. Aux boulettes de viande. أكلت كريات اللحم. سباجيتي بكريات اللحم. Et toi, وأنت, tu as déjà déjeuné? Tu as déjà déjeuné? هل هل أكلت هل أكلت الغداء؟ Tu as déjà déjeuné? Tu as déjà déjeuné؟ إذا تكرار. I had spaghetti with meatballs. تناولت سباجيتي بالكريات اللحم. What about you? What about you? ماذا عنك أنت؟ Have you had lunch yet? Have you had lunch yet? Have you had lunch yet؟ إذا إسبانيول. كومي سباجيتي كون البونديغاس. أي تناولت سباجيتي بكريات اللحم كون البونديغاس. إيتو وأنت يا كوميستي هل أكلت يا كوميستي يا كوميستي. Français, j'ai mangé des spaghettis aux bolettes. Aux bolettes. J'ai mangé des spaghettis aux bolettes. Du viande. Du viande. Et toi, tu as déjà déjeuné? Et toi, وأنت? Ok? Et toi, وأنت? Tu as déjà déjeuné? هل أكلت؟ اوكي. ديجا نستعملها في حدث يكون في سبق. اذا سبق. هل سبق لك ان اكلت؟ tu as déjeuné. tu as déjeuné. English. Yes, I had potato salad, but I am already hungry. Yes, نعم, I had potato salad. أي أنني تناولت سلطة البطاطس. but I am already hungry. وتعني أنا بالفعل جائع. I am already hungry. وتعني أنا بالفعل جائع. استخدمت I had أي الباست بيرفكت. والباست بيرفكت نستعمله عندما يكون حدث في الماضي بدأ في الماضي وانتهى بالماضي. before another situation. قبل حالة أخرى. أوكي يعني فعل يأتي في الماضي بدأ في الماضي وانتهى في الماضي. أي I had potato salad. تناولت سلطة البطاطس في الماضي وانتهت في الماضي. أوكي. إسبانيول. سي comí una ensalada de papas pero ya tengo hambre. Sí, نعم, comí. تناولت una ensalada de papas. Una ensalada de papas أي سلطة البطاطس. pero ولكن ya tengo hambre. ya tengo hambre وتعني أنني جائع. أوكي. Français. Oui, j'ai mangé une salade de pommes de terre. Mais j'ai déjà faim. J'ai déjà faim. Oui, نعم. J'ai mangé أكلت une salade de pommes de terre. De pommes de terre. أي de pommes de terre أي أنني تناولت سلطة البطاطس. mais ولكن j'ai déjà faim. ولكن بالفعل أشعر بالجوع. j'ai déjà faim. أوكي. أو أشعر بالجوع. نعم. j'ai déjà faim. alors yes. نعم بالإنجليزية yes. I had potato salad. أي أنني تناولت سلطة البطاطس. but ولكن I am already hungry. ولكن أنا بالفعل جائع. but I am already hungry. Okay. Espagnol. Si come una ensalada de papas. Si نعم come أكلت una ensalada de papas أي سلطة البطاطس. pero ولكن ya tengo hambre. ya tengo hambre إنني جائع بالفعل. ya tengo أو أشعر بالجوع. أوكي. ya tengo hambre. Français. Oui, j'ai mangé et أكلت une salade de pommes de terre. une salade de pommes de terre أي سلطة البطاطس. أوكي. mais ولكن j'ai déjà faim. لكن أشعر بالجوع. وهاد نستخدمها في حدث يقع في الماضي وانتهى. بدأ في الماضي وانتهى في الماضي. أي I had عكس البريزنت بيرفكت. هناك الباست بيرفكت أي حدث وقع في الماضي بدأ في الماضي وانتهى في الماضي. أما البريزنت بيرفكت فحدث بدأ في الماضي ولا زالت له علاقة بالحاضر. أوكي يا أصدقاء. ولا زالت له علاقة بالحاضر. English. What time did you eat? What time did you eat? أي ما هو الوقت الذي تناولت فيه. What time did you eat? ما هو الوقت الذي تناولت فيه. إسبانيول. A qué hora comiste? A qué hora comiste? في أي ساعة تناولت.
Français, tu as déjeuné à quelle heure? Tu as déjeuné à quelle heure? أي ما هي الساعة التي تناولت فيها الغداء؟ إذا what time تعني ما هو الوقت. did you eat did you eat did استخدمناها في سؤال عن الماضي. did you eat الذي تناولت فيه. اوكي عندما يكون الحاضر نستخدم do وعندما يكون المستقبل نستخدم will do أو going to do. اوكي going to do. اوكي إذا what time did you eat ما هو الوقت الذي تناولت فيه. eat يعني التناول أو الأكل. اسبانيول à quelle heure في أي ساعة كوميستي أكلت أو تناولت. فرنسي tu as déjeuné à quelle heure أي à quelle heure تعني في أي ساعة تناولت الغداء. tu as déjeuné à quelle heure أصدقائي. I eat 2 hours ago. I eat 2 hours ago أي أكلت حوالي ساعتين من قبل. أوكي comí hace 2 horas. comí hace 2 horas أي comí أي تناولت hace حوالي 2 horas حوالي ساعتين. Français j'ai mangé il y a 2 heures. j'ai mangé أي أكلت أو تناولت il y a 2 heures. il y a 2 heures أي حوالي ساعتين. English I eat 2 hours ago أي أكلت حوالي ساعتين من قبل. اسبانيول comí hace 2 horas. comí hace comí تعني أكلت hace حوالي 2 horas حوالي ساعتين. Français j'ai mangé أكلت il y a 2 heures. il y a 2 heures أي حوالي ساعتين. English do you want to eat something? No I want some dessert. إذا do you want to eat هل تود أن تأكل. do you want to eat something now هل تود أن تأكل شيء ما الآن. do you want to eat something now I want أريد some dessert. أريد بعد الحلوى. I want أي أريد I want أي أريد some بعد dessert بعد الحلوى. Español ¿Quieres comer algo ahora? Yo quiero un postre. ¿Quieres هل تود comer أن تأكل algo ahora. algo ahora algo ahora أي شيء ما الآن. algo ahora شيء ما الآن. yo quiero أنا أود yo quiero أنا أود un postre أود حلوى. أوكي yo quiero un postre. yo quiero un postre. Ok, français. Est-ce que tu veux manger quelque chose? Est-ce que tu veux manger quelque chose? Maintenant, est-ce que tu veux manger? هل تود أن تأكل quelque chose maintenant? شيء ما الآن. Moi, je voudrais un dessert. Moi, je voudrais un dessert. Moi, je voudrais un dessert. وتعني أود الحلوى. Est-ce que tu veux manger? Est-ce que tu veux manger quelque chose? هل تود أن تأكل شيء ما maintenant? الآن. Moi, أنا je voudrais أود un dessert. English Do you want to eat something now? هل تود أن تأكل شيء ما الآن؟ No تعني الآن. Something تعني شيء ما. Eat تعني الأكل. Do you want to eat something now? هل تود أن تأكل شيء ما الآن؟ I want some dessert. أود بعض الحلوى. أوكي أصدقاء. English Yes, I think I am going to buy burger and French fries. Yes نعم I think أعتقد I am going to buy أعتقد أنني سأشتري I am going to buy burger. Okay burger and French fries. French fries وتعني البطاطس المقلية. أعتقد أنني سأشتري burger and French fries والبطاطا المقلية. Espagnol c'est creo que voy a comprar una hamburguesa y papas fritas. creo que تعني أعتقد. voy a comprar أي سأشتري una hamburguesa. hamburguesa وتعني الهامبرجر. اوكي y papas fritas وتعني البطاطا المقلية. اوكي français Oui نعم je crois que je vais acheter un sandwich au poulet et des frites. عفوا Oui نعم
جو كخوا أعتقد جو في أشوتي سأشتري أن ساندويتش أو بولي أي دجاج أو بولي إي دي فريت دجاج والبطاطا المقلية أو بولي دجاج إي دي فريت والبطاطا المقلية أوكي يس سأقرأ دون ترجمة Yes I think English Yes I think I am going to buy burger and French fries Espagnol c'est crioqué voy a comprar una hamburguesa y papas fritas Français oui je crois que je vais acheter un sandwich appelé et des frites Ok اوكي ترجمة yes نعم I think أعتقد I am going to buy أعتقد سأشتري burger and french fries والبطاطا المقلية إسبانيول سي كريوكي أعتقد بوي أكومبرار كومبرار يعني أشتري بوي أكومبرار سأشتري أنا أمبروغيسا إي باباس فريتاس والبطاطا المقلية أصدقاء